Bang, gimana ini, Bang? Bagaimana maksud lu sih? Hah? Lu nggak Bang, ngerti? di kampung kita ini gua doang nih. Ngapa lu? Iya, yang belum nikah, Bang. Oh, jadi lu malu, panteran lu udah gak ada. Iya, kampung lu udah nggak ada, Bang, pada nikah semua. Gimana ini, Bang? Eh, tinggal kawin kebo banyak kan. Masa gua kawin sama kebo, Bang? Jadi kalunya kagak, anak muda kagak bisa nyari perempuan lu mah. Nyari perempuan mah gampang, Bang. Nah, terus masalahnya di apaan kalau perempuan banyak, Mang? Ya, fulus, fulus, Bang. Fulus. Delapan ada upah dari gua. Itu seminggu 25 gua kasih. Emang kurang segitu? Ya lah, Bang, dari dulu sampai sekarang Paris Hilton sampai ubanan. Nah, gue segitu-gitu aja, Bang. Lu tahu-tahu Paris Hilton lo. Iyalah, Bang, gua tahu. Siapa sih yang gak kenal dia, Bang? Berarti lu sering nonton film ya? Iya, Bioskop itu mah kalau dulu itu makan. Iya, Bang. Makanya taikin tuh gaji gua, Bang. Ya udah, ntar gua taikin, makanya lu kerja yang benar. Yaudah gini deh, Bang. Gimana? Abang gak usah naikin upah saya. Nah, terus? Abang biayain nikah saya aja gimana? Ya, senang banyak dong lo. Ya, kan abang katanya bersedia bantuin saya, Bang. Tapi lu serius nggak? Ya, saya serius, Bang. Perempuannya udah ada? Hah? Perempuannya udah ada? Belum, Bang. Iya. Belum sih, Bang, kalau yang buat bener mah, Bang. Oh, Ya, kalau buat main-main mah ada. mau lu gua bantuin? Ya udah bantuin, Bang. Tapi bener serius ya? Iya, gue serius. Kalau begitu, kalau serius, nikah cukup sekali. Ya, Kenapa, Bang? Jangan kayak gua. Ya enggak? Iya. Iya, gua mah ya jangan lu ikutin dah pokoknya dah, ya. Iya. Bener nih ya. Iya, gua Ya udah, ntar serius, gua Bang. ini lu cari dah perempuannya deh ya. Iya. Cepet amat sih, udah aja lu. Betul, Bang. Eh, Bang. Ya iya, gimana begitu gua upahin lu. Eh, Bang. Apa? Ini kan urusan nikah nih. Saya udah nih ya. Lu pede amat lu. Udah aja. Mau ngapa lagi? Ini, Bang. Kira-kira mainan yang populer yang Abang kasih itu kira-kira bisa menjaga diri saya gak, Bang, kalau saya udah berkeluarga? Buset. Eh, main pukul yang gua kasih ke lu, Ya. jangan kata buat lu sendiri, buat keluarga lu juga bisa dijagain nanti. Oh, bisa, Bang? Sebab main pukul yang gua kasih itu pukulan beksi, enggak. Mainan pukulan beksi Iya. itu adalah pertahanan empat penjuru. Jadi musuh dari mana aja bisa lu jagain. Jangan musuh satu biji nih atau empat biji roboh tuh beksi. Ya iya, Ya, soalnya kan dia tiap penjuru ada ya, Bang. Iya dah. Ya enggak. Iya. Pokoknya ntar lu siapin dah diri lu buat kawin, ya enggak? Iya. Nih, lu siap nih ya? Siap, Bang. Bentar nih, ntar gua cariin perempuan yang bagus buat lu. Bener ya, Bang, ya? Iya. Nih, namanya Beksi nih ya. Kasih Iya. tahu nih. Gimana, Bang? Tuh, di samping. Ya. Tuh, samping lagi. Apa di depan? Ya enggak? Buset dah. Pokoknya berat dah musuh ngelawan lu. Ya enggak? Iya, Bang. Nah, lagian lu kan udah gua ajarin pakai nanya-nanya kayak bocah baru lu. Kira-kira nih, Bang. Ya. Kalau misalnya ada orang yang nyariin Abang. Ya. Kan nama Abang udah terkenal di Oh, iya mana-mana pasti, nih. ya enggak? Abang hadepin nggak? Eh, buset, lu pakai nanya begitu. Eh, nih. Bang Wan, anak Ya. Betawi asli. Ya enggak? Musuh pantang dia cari. Kalau ada, haram dia lari. Pakai nanya begitu lu. Dulu Abang bagaimana? Main pukulan beksi. Kenapa lah, Bang? Buset, jangan ditanya dah. Ya enggak? Sampai gini hari aja kagak ada yang nyari gua. Ada yang nyariin Abang? Iya, kalau gua nggak punya utang gua mah. Tapi nyari gua, ya enggak? Oh, jadi lu pendekar yang namanya Wan. Ah, boleh juga omongan lu. Eh bang, dari mana mau kemana? Dari Jepang ke Bandar Cina. Kalau boleh gue bertanya, ini abang siapa punya nama? Kagak usah lu tahu nama gue. Kalau emang lu pengen tahu, kita berkelahi dulu. Eh bang, burung terbang sampai ke awan, burung perkutut, burung kenari. Emang bener bang, nih kenalin gue Bang Wan. Kagak bakalan takut kalau lu cuma datang kemari. Buset dah. Sombong kali lu, Bang. Pasti lah. Goreng bakwan bumbu kemiri. Sayur kentang gak pakai bumbu. Bang Wan, tujuan gue datang kemari buat nantang lu punya ilmu. Tuh, gue bingung zaman sekarang. Baru tiba sepentil dua pentil udah nantangin gua. Bang, Kampung Rawa Kebon Delima, nanemnya di pinggir kali Krukut. Jangan kata lu berdua, berlima pun juga gak gua kagak takut. Bergeledek lu. Berani juga lu nantangin gua. Eh bang, juga punya pantun. Sono kentang, sini kentang. Kentang sepikul dibelah tiga. Abang nantang, saya nantang. Abang pukul, masa saya nggak jaga? Bisa juga lu pantun. Iya dong bang, kan diajarin. Nah, iya dong, harus begitu. Oh, begitu kata lo. Oke. Ada kuda makannya rumput. Oke, nanya, kasih tahu kita emang kuda makannya rumput dong. Ya emang makan rumput. Rumput hijau. Terus ngapain? Enggak berantem kita. Gitu doang. Iya. Cekak amat tuh pantun. Lu berani sama dia? Berani bang. Tantang, ayo. Maju. Lah. Terus, jangan terus, lah, terus. Lah, eh, mukul, Oh, mukul. Aduh. Lelelele. Wah. Lihat no, kena bajukan gua. Jago juga lu punya main pukulan. Hah, jelas. Lu mau jadi korban selanjutnya no? Langsung dipuun. Eh bang, abang boleh menang sama anak buah saya. Tapi kalau sama saya belum tentu. Hah? Buktiin. Lah iya. Jadi Ya. Eh bang, dari Pagedangan ke Pamulang, dari Cikini ke Muara Angke, mendingan abang pulang daripada abang mati sendiri bang. Begitu. Lah iya. Lu mendingan pulang apa sendiri jadi bangke? Juga gua ya lawan lu ya. Jadi sangka, itu baru pantun gua loh. Udah. Pulang aja dah. Pulang. Pamit. Baru gue lawan pakai pantun, bagaimana gue lawan jurus? Ya gue belum tentu menang lawan dia. Eh bang, abang kentang. Eh bang. Eh, ayo, satu, dua.